kes su lemmik Eesti Youtuber on ? Eesti Youtube on surnud . Tere tulemast tagasi minu mina panen Elsa puuska selga . no mina panen Elsa puuska selga . okei okay. Tere tulemast tagasi minu ma panen selle Elsa kroonika ikka . ma panen selle Elsa jopega . tere tulemast ma panen selle võlu käpi ka . mis asja ? Ei lähe sa kuskile . tere tulemast tagasi minu kanalile . minu nimi on Sydney ja mina olen siin täna koos ilmselgelt Elsaga Frozenist . tahad sa äkki mingi Elsa teki ka peale panna veel või ? jaa . ei ole vaja . täna olen mina siin siis oma väikse väega . ütle , mis su nimi on . Taivi . see video on juba cringe . põhimõtteliselt , mis me tänases videos teeme , mis on vägagi originaalne . kaamera taga mu teine väike õde näitab meile Eesti kuulsustest siis sisse suumitud pilte , mis tulevad siia vahesse ja meie peame kiiruse peale ära arvama , kes Eesti kuulsus see on . on arusaadav või ? jaa . siin ei ole seal pilti peal , see sai ole mitte keegi . oled valmis või ? jah . vaatame . Martti Halling . Lauri Pedaja . jah . Plaksu . Martti Halling . ei ole Martti Halling , Maria . Martin Lapid . just . oled valmis või ? Martti Halling . Martti Halling . Kapa . Martti Halling . ei ole Martti Halling . Elina Porn . jah . Martti Halling . ei ole . on ikka . sina oled minu abi , sest et mina olen väga kuningas . okei , oled valmis ? Tan. Martti Halling . see ei ole Martti Halling , see on Gregori Linnamäe . Keter Jaanis . see on Martti Halling . Keter Jaanis . Martti Halling . Martti Halling . ei . Martti Halling . ma ei tea , kes see on . Koit Toome . Koit Toomel on niuke vunts või ? Koit Toomel on samasuguse vuntsi nagu sul . Martin Halling . Hugo Martin Maasikas . ei ole . Martin Halling . see on , oota . see ei ole Martti Halling , sa aru juba . Martti Halling oli ära juba . Vaido Neigus . Tani . Martti Halling . Christopher . jaa . Christopher on ta nimi . ta hääldatakse Christopher . ma tean teda juba sellest saati , kui ma olin sinu vanune . ma võiksingi terve päeva istuda siin . ma tean , et sulle meeldib istuda üles , oledki nii paks . oh my god , true talk . Martti Halling . Martti Halling ikka . Fit Laura . jah . Fit Laura , sina küll ei ole fit . oh . sega . kedagi muud peale Martti Halliku või ? ei . no see oli viimane . see oli eelviimane . ah , ikka veel ei saa läbi . sa peaksid ka kunagi enda juukseid kandma . see on nüüd viimane tõi . Martti Hallik . ma annan sulle võimaluse , lihtsalt see ei ole Martti Hallik ilmselgelt . paku kedagi muud peale Martti Halliku , lihtsalt proovi . Martti Hallik oh! . Enzo Kunsta on parem Youtuber kui sina . I mean tõsi too , aga nagu tänks , et sulle mu videod meeldivad . ja siinkohal me selle videoga lõpetame . ilmselgelt tema ei tea mitte kedagi teist peale Martti Halliku . okei okay, , tule sulle poole . nii , kuidas sulle siis meeldis seda videot filmida ? sinuga midagi ei meeldi teha .